Gwnewch chi weddio. Diolch yn ei dio Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ddod i di ac yn gofyn am dy bresenoldeb bydde di'n tywalt ysbryd arno. I ni'n gofyn o Dduw am nerth ac am help yn hyn o beth. I ni'n cyffesu'n gwendid ac yn gofyn ti'n harwen i nawr. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ganu'r emyn gyntaf. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog. Yr emyn gyntaf yn y llyfr rhif 1, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Gyda ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau, sef mis Mai 17. Yr ail ar 15 o Fai fydd ein cwrdd gweddi nesaf. Hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Ar wrth ni gymryd y casgliad, gyda ni ganu trar un heistedd emyn rhif 216. 216.
Byddai'n darlleniad o Epistol Paul at y Colosiaid, a benod gyntaf, ac fe ddechreuwn ni'n ei geinfed adnod 20. Colosiaid, y benod gyntaf ac adnod 20. Ac wedi ddefnyddio'r heddwch trwy waed ei groes ef, trwy ddo ef gymodi pob peth ag ef ei hun, trwy ddo ef meddaf pa'n bynnag a'i pethau ar y ddeiar, a'i pethau yn y nefoedd, a chwythau y rhai oeddech ddieithriaid ac elynion mewn meddwl trwy weithredoedd drwg, yr awr hon hefyd ac ymododd e fe, yng nghorff ei gnawd ef trwy farwolaeth i'ch cyflwyno chwi yn sanctaidd ac yn ddifeis ac yn ddiargyhoedd ger ei fron ef, os ydych yn parhau yn y ffydd, wedi eich seilio a'ch sicrhau ac heb eich symud oddi wrth obaith ar y fengil, yr hon a glywsoch ac y bregethwyd ymysg pob creadur ar sydd dan y nef, yr hon ymgwneithbwyd i Paul yn weinidog, yr hwn ydw fy nawr yn llawanychu yn fy nioddefiadau drosoch ac yn cyflawni'r hyn sydd yn ôl o gostyddiau Crist yn fy nghnawd i mwyn ei gorff ef, yr hwn yw'r eglwys. I'r hon ymgwneithbwyd i yn weinidog yn ôl gorychwiliaeth Duw, yr hon aroddwyd i mi tuag ato chwi i gyflawni gair Duw, sef y dirgelwch oedd gyddiedig oesoedd ac cenedlaethau, ond yr awr hon a glirwyd yw saint ef. I'r rhai yr ewyllysio Duw, hysbysu beth yw golyd gogoniant y dirgelwch hwn ymhlith y cenhedloedd, yr hwn yw Crist yno chwi, gobaith y gogoniant, yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu, gan rybuddio pob dyn a dysgu pob dyn ym mhob doethineb fel y cyflwynom bob dyn yn berffaith yng Nghrist Iesu. Am yr hyn yr ydwyf hefyd yn llyfurio gan ymdrechu yn ôl ei weithrediad ef, yr hwn sydd yn gweithio yno fi yn nerthol. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw ein bod yn gallu dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ac yn diolch i ti o Dduw am y modd mae y pechaduriaid fel ni yn gallu dod, yn gallu dy alw di yn dad nefol, ein holl gamweddau, ein holl gwerthodiad o dy efengil di, tro ar ôl tro i ni droi cefn ar yr alwad i gredu, y gorchymyn i gredu ac edifarhau. Ac eto Dduw yn styfnigo ac yn parhau yn ein pechod ac yn troi oddi wrth i ti, ond o Dduw i ni yn diolch i ti am dy ras a'r drigaredd yn parhau i alw arno ac i'n tywys ni ac i'n harwain ni i edifeirwch a ffydd ac yn diolch am yr hodd o ffydd yr hoddais di ni ac felly o Dduw i ni yn diolch am yr efengil sanctaidd ac yn gallu canu ac yn gallu bloeddio halleluia, amen, am y ffordd rhyfeddol o'r wyt ti wedi ei ddarparu ar gyfer ein heneidiau ni. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti'n helpu ni dy foliannu di o'r newydd y sil hwn a byddwn ni yn cael profi dagosatrwydd wrth i ni dyfoliannu di a bydde di'n helpu ni yn ein gwendid i ni'n cyffesu o Dduw mor hawdd yw i ni grwydro hyd yn oed yn ein hyddoliad ar dy ddydd o Dduw i ni'n gallu meddwl am bethau eraill ac yn gallu ffeindio munudau amser oedfa cyfan hyd yn oed yn diflannu lle nad ydym wir wedi dy geisio di a dy ddyrchafu di. Helpa ni o Dduw cadwa'r un drwg i ffwrdd y bydd yn ceisio rhwystro a dod ar rhwystro ar ein traws ni o Dduw i'n hatal ni rhag dy geisio di a dy foliannu di. I ni yn gofyn y bydd ysbryd di ar waith yn rymys yma. Yn tynnu ffwrdd pob peth y fydd yn gallu rhwystro y gwrandawiad a derbyniad o dy air di. I ni felly o Dduw yn cyflwyno'r holl ddydd i ti yn gofyn i ti bendithio'r dydd cyfan. Bydde ti'n bendithio dy blant ar hyd a lled o wlad yn gofyn lle bynnag mae dy bobl di yn ymgynnull i dy geisio di, dy foliannu di, a bydde di yna ni plith ac y bydde di yn tywyll dy ysbryd trostint, trosom ni o Dduw hefyd, a bydde di yn dod ac yn ein dwy'n i'n agosach at y man hwnnw rwy ti am i fod. Paratoni o Dduw am wythnos sydd o'n blaen ni, dy wasanaethu di yn ffyddlom, a byddwn ni'n sefyll dros y gwir yn y dyddiau tywyll yma. O Dduw, os yn gorfod gwynebu sefyllfa unig yn ein mannau gwahanol, lle nad oes neb arall yn tystio ac yn proffesu bod nhw'n credu yn o ti. Ni yn gofyn o Dduw, a bydde di yn nerthu dy blant i sefyll
ac i ddweud amdana ti, ac i'n helpu ni yn ein gwendid, helpa ni yn ein tystiolaeth, y byddwn ni yn ffyddlon, yn dweud wrth eraill amdana ti. Helpa ni yn hyn o beth, bendithio'r wythnos sydd o'n blaen ni. I ni yn gofyn i ti roi ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr, i ni ddeheu am bethau gwell, i ni ddeheu yn ddyddio, y byddu di yn dychwelyd i'n plith, yn nerth yr ysbryd glân. Tywallt ysbryd arno'n felly a dros ein gwlad unwaith eto. Diogela ni nawr bendithio'r oedfa hon, o Dduw i ni yn gweddio, y bydd na rhyw ffrwyth yn dod, hyd yn oed yn ystod y dydd yma heddi, y bydd dy enw di yn cael yr holl fawl a gogoniant. Felly bendithio ni nawr, i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu am yn rhif 312. 312. Oes modd i mi bechadur gwael gael rhan yng ngwaed fy mhrynwr hael. 312. Gen i sefyll i'w chanu.
testyn o'r Colosiaid, benod gyntaf adnod 28, Colosiaid penod gyntaf ac adnod 28. Yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu, gan rybuddio pob dyn, a dysgu pob dyn ym mhob doethineb, fel y cyflwynom bob dyn yn berffaith yng Nghrist Iesu. Nawr, ni yn byw mewn oes, lle mae, yn ôl pob sôn, llais yr unigolyn yn bwysig. Mae yna ragrith yn hyn o beth, lle maen nhw yn dyrchafu llais yr unigolyn ac yn wastad mae yna rhyw ymdrech fawr i bobl i gael eu llais wedi clywed, i bob oedran i gael eu clywed, bob math o mater o farn a safbwyntiau yn cael lle i fynegu ei barn ac i clywed ei llais. Pawb gyda'i hawliau, barn am faterion amrywiol, rhyfedd iawn, mae'n rhyfedd dwi ddim wedi deall ar wahân i'r ffaith bod yn adlewyrchiad o gyflwr ysbrydol y byd i ni'n byw ynddi. Mae fel petai nhw'n hybu i bobl i cael barn ar faterion, ond os gyda ni farn am anfoesoldeb heddi, mae'n ymddangos nad oes hawl gyda ni i farn os yw e'n anghytuno a barn y pobl eraill. Dwi ddim yn ei lot o synwyr nag yw, lle mae y cymdeithas yn hybu chi i fynegu'ch barn ac i cael barn, a mae pawb a hawl i'w llais, ac eto gyd os ych chi'n anghytuno gyda rhywbeth, i chi ddim hyd yn gallu meddwl eich bod chi'n anghytuno. Os ydyn nhw'n dweud os ydyn nhw'n clywed bod chi'n anghytuno gyda'i safbwynt nhw, bron iawn i chi o flaen y llys, chi yn y papurau newydd, mae'r teledu yn cael gafel ar y peth. A does dim hawl hyd yn oed cael barn. Does dim, os oes rwy'n yn dod ac yn gofyn i chi, petai rwy'n yn dod i fyny ato chi ar y stryd ac yn gofyn i chi barn am amrywiol bethau, ac os nad ydy'r farn yna yn cytuno gyda'r anfoesoldeb y wlad, yna fyddwch chi mewn cryn dipyn o drafferth trwy'r y fod. Ac eto mae'r gymdeithas fel petai nhw'n honni bod nhw'n mynd bod chi a hawl i cael barn. Ac i cael safbwynt, mae'n ddryswch, dydw i ddim yn deall. Mae'n adlewyrchiad o gyflwr y wlad. Mae cyflwr y gymdeithas yn gyffredinol wedi mynd yn rhemp ac wedi mynd yn rhyfedd. Ac eto, maen nhw'n honni, mae oes o safbwyntiau ydyw. Yn sicr, beth i ni yn gallu dweud yw mae'r oes i ni yn byw ynddi wedi troi cefn ar bregethu. Credir bellach mewn trafodaethau. Dim llawer o bregethwyr sydd yn pregethu bellach. Yr hyn fyddwch chi'n gael yw falle darlith a thrafodaeth, a mynegu barn. A beth am i ni ddod at ein gilydd i cael sgwrs am y peth, a beth am i ni cael sgwrs, a beth am clywed eich safbwynt chi. Ac yn aml iawn mae hwn yn rhywbeth o fforwm i bobl sydd yn hoffi clywed eich llais i ddangos pa mor clyfar ydyn nhw. Ond ar wahân i hynny, mae rhyw fath o adlewyrchiad arall o pa mor bell i ni wedi mynd o'r hyn dylsen i fod. Mae pobl yn credu mewn trafodaethau, gwrando ar y lais, ystyried safbwyntiau eraill. Ac eto mae mor bell o'r hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud. Mae'r hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud i ni fod i bregethu, i gyhoeddi, i gwneud datganiadau, i ddweud bod rhai pethau yn anghywir ac bod pethau eraill yn gywir. Eto i gyd, mae'n rhyfedd, cymdeithas yn cysau hynny ei bod nhw'n honni bod hawl dych chi'ch barn. Ond dydyn nhw ddim yn licio fe, ac yn sicr dydyn nhw ddim yn licio neb yn pregethu. I ddweud y gwir, mae mwyafrif o bobl Efengylau ddim yn licio neb yn pregethu. Beth maen nhw eisiau yw rhywun i ddod i roi sgwrs fach i chi. Lot well ganddyn nhw, falle bod yr gynulleidfa mae'n adlewyrchiad i chi o cyflwr ein hoes ni. Dyn nhw'n licio neb yn pregethu, dyn nhw'n licio neb yn cyhoeddi ac yn dweud pethau'n ddi ac yn wyn. Dyn nhw ddim yn licio bod chi'n dweud fel hyn dywedodd yr arglwydd. Dyn nhw ddim eisiau hwnna dim mwy. Dyn nhw ddim eisiau clywed neb yn dweud, mae'r arglwydd wedi dweud fel hyn ac felly fel hyn y mae hi. Yn ddiweddar, fi sy'n siarad gyda'r rhai ac yn dweud, wel, dyma beth mae gair Duw yn dweud, a does dim trafodaeth. Ac chi'n gweld llyged yn agor fel hyn. Beth? Chi'n credu hynny? Dim trafodaeth? Ti sy'n iawn?
Ti'n dweud bod ti'n iawn? Dweud, ydw, dwi'n gwybod. Dim mater o farn yw e. Na, dim mater o farn yw e. Dwi'n gwybod fy mod i'n iawn. Y mae gair Duw wedi dweud. A dyn nhw wedi pobl ddim wedi clywed unrhyw beth o'r fath o'r blaen. Maen nhw'n meddwl bod chi'n gwbl hirt. Ond mae e felly yn y byd crefyddol, mae'n felly yn y byd efengylaeth. Dyw pobl ddim yn licio rhywun yn sefyll i fyny yn dweud, fel hyn y dywed yr arglwydd. Mae gair Duw yn gwbl eglur ac yn gwbl syml. Dyw e ddim yn anodd. Y mae gair Duw yn ei ddweud e, fel ag y mae. Y mae'n cyhoeddi'r hyn a ddywed Duw wrthym. Dyna be mae Paul yn neud. Mae'n pregethu, mae'n dweud be mae Duw wedi dweud yn ei air. Ceir y cyfan sydd ei hangen i ni wybod yng ngair Duw. Mae popeth sydd yn angen reidiol ar ein cyfer ni yno yng ngair Duw. Does dim problem i gael. Mae'r atebion yno. Bydd rwy'n yn dweud, wel, beth am gyffuriau? Doedd dim y cyffuriau modern yn yr oes yna. Wel, does dim eisiau lot o synwyr i chi gallu eistedd lawr a darllen gair Duw a gweld bod yna ddigon o ddadleuon i ddangos i chi pa mor anghywir ydy'r pethau hynny. Does dim angen i chi enwi, does dim ceir yn yr adeg y Testament Newydd, ond i ni'n gallu gweithio mas y mae gyrru 40 milltir yr awr mewn ardal 30 milltir yr awr yn anghyfreithlon. Ond dyw e ddim yn dweud yn y Beibl. Wel, wrth gwrs dyw e ddim, ond mae rhaid ni fod yn ifydd i gyfraith gwlad. A lle nad yw hwnna'n peri bod ni yn troi cefn ar air Duw, yna mae rhaid ni fod yn ffyddlon. Ac felly mae'r atebion yno, mae'r ysgrythyr i gyd yn ddigon clir am air Duw. Mae'n dweud wrthyn ni sut dylsyn ni fyw a sut dylsyn ni farw. Mae'r cyfan yna, fel hyn dywed yr arglwydd. Popeth sydd ei hangen. Does dim angen trafodaeth am y mater pan yn cyhoeddi yr efengyl. Wrth gwrs, mae'n beth da i drafod yn anffurfiol da phobl ac o droi cael pethau felly. Ond chyfo beth, yn bersonol ta beth, dwi'n blino ar yr oes yma o drafodaethau. Ond nid yma beth sydd eisiau ni yw'r Dduw i dywall ei ysbryd glân arnom ni, ac i dywall ei ysbryd ar ei weision, a'i weision i ddweud hyn, fel hyn y dywedodd yr arglwydd. Sut yma'r arglwydd wedi dweud wrthyn ni y mae'n mynd i fendithio ei eglwys trwy bregethu, ffolineb pregethu. A dwi wedi dweud i ni cael chat bach, i cael sgwrs bach, i cael drama bach, i cael epilog fach, i cael darlith fach. A dwi wedi dweud yn un hadw, wedi dweud dim byd o'r fath, wedi dweud ewch i'r pwlpid, ewch i gyhoeddi, ewch i ddweud fel hyn dywed yr arglwydd. I bregethu, dyna beth mae wedi dweud. Pregethu ac i bregethu am Iesu Grist. Dyna fe, mae'n ddigon syml. Rhoddir y dill i ni, rhoddir y cynnwys i ni, ac hefyd i ni'n gweld fan hyn, rhoddir y nerth i ni i wneud hyn. Y mae popeth wedi ddarparu ar ein cyfer ni. Does dim rhyfedd ein bod ni mor bell o'r hyn dylsyn ni fod. Does dim rhyfedd bod yr oes yma, bod y genedl hon, bod y wlad hon, gwlad a gafodd i fendithio cymaint. Mae'r wlad hon yn enwog am ei bregethu dros y blynyddoedd. Ac eto i gyd, beth i ni wedi wneud, i ni wedi troi cefn ar yr hyn y gorchmynnwyd i ni ei wneud. Wel, gadewch i ni edrych ar be mae'r adnod yma'n dweud, am yr hybydd yn gyntaf ac yna'n ail am y dysgu ac yna'r cyflwyno. Wel, yn gyntaf yr hybydd yma, yr hwn yr ydym yn ei bregethu gan rybuddio pob dyn. Wel, dyna i chi galon fawr oedd gan yr apostol Paul. Fe gafodd ei alw i bregethu. Y swydd anodda oll, achos y mae pregethu yn golygu ei fod yn mynd i beri fod pobl yn mynd i troi cefn arnoch chi, achos yn enwedig y galon bechadurus ac yn yr oes hon sydd wedi troi cefn ar unrhyw un yn dweud unrhyw beth fel ag yma hi. Materion di a gwyn. Ac felly mi fyddai Paul ac unrhyw un sydd am ddilyn llwybrau Beiblaidd, sydd am fod yn ffyddlon, yr oedd Paul wedi cael trealon ac anhawsterau, yr oedd ei faich am eneidiau a gogoniant Crist yn un anferthol. Adnod 24, yr hwn, yr ydw i fy nawr yn llawanychu yn fy nioddefiadau drosoch, ac yn cyflawni'r hyn sydd yn ôl y gystuddiau Crist yn fy nghnawdi, mwyn ei gorffef yr hwn yw'r eglwys. Mae e'n llawanychu yn ei ddioddefiadau drosoch chi.
Na dwi'n gwybod os ych chi erioed wedi meddwl am hynny, mae'n od yn diwe. Mae'r rhai sydd yn y pwlpit o gapel i gapel ar hyd a lled y wlad, maen nhw yno yn fodlon dioddef dros pwy drosoch chi. Ac eto, yn aml iawn y bobl sydd yn troi cefn ar weision yr arglwydd, ac yn chwilio bai, ac yn rhoi amser caled, ac yn dweud, doeddwn ni ddim yn licio hwn, doeddwn ni ddim yn licio'r llall, doeddwn ni ddim yn licio'r gor bwyslais ar hwn, doeddwn ni ddim yn licio'r ffaith bod ddim yn rhoi digon o bwyslais ar hwn, doeddwn ni ddim yn licio bod wedi codi lais fan hyn, bod ddim yn dawel. Be bynnag yw e? Mae yna rhyw reswm, os ydy'r efengil yn pigo, dyn nhw ddim yn licio fe. Ac felly maen nhw'n beirniadu, dyma'r union, beth gafodd gafodd Paul Trealon. Ac y nawr, yr hwn ydw fy nawr yn llawn chi yn fy nioddefiadau drosoch chi. Fe bregethodd Nghrist ar bob un achlysur posib. Dyna be nad Paul. A hyn oedd wedi arwain at ei garcharu yn y lle cyntaf. Actau 28:30, a ffôl ar hoes 2 flynedd gyfan yn ei di ar drethol ei hun. Yr oedd wedi garcharu. Ac a dderbyniodd bawb ar oedd yn dyfod i mewn ato. Be nath e tra wedi cael ei gyfyngu i'r tŷ fe rath o garchar? Be ddigwyddodd iddo fe? Be nath e? Fe nath e bregethu i bawb a ddath ato. Felly pwy bynnag oedd yn curo ar y drws, roedd e yno'n barod ar ei cyfer nhw. Os oedd rhywun yn dod am 3:00 mi fydde fe wedi bod yna'n barod i dystiolaethu iddyn, i bregethu iddyn. Petai torf wedi dod, mi fydde wedi cael pregeth yn barod iddyn nhw. Petai rhywun wedi dod am 2:00 bore hefyd tybion ni, mi fydde wedi croesawu nhw, ac mi fydde wedi pregethu iddyn nhw yr efengil. Adnod 31, gan bregethu teyrnas Dduw, dyna be nath e, ac athrawieithu y pethau am yr arglwydd Iesu Grist gyda phob hyfyder yn ddiwahardd. Dyna be nath Paul, ond dyna beth oedd wedi arwain fe i garcharu yn y lle cyntaf. Ei ffyddlondeb i air Duw. Mor bwysig oedd y mater, bu yn barod dioddef drosto. Yr oedd yn fodlon rhoi ei fywyd drosto. Dyna beth nath Paul. Dyna pa mor bwysig i'w pregethu. Mae'n rhyfedd bod ni wedi troi cefn ar yr union beth yr oedd Paul yn fodlon cael ei ladd drosto. Yr oedd e am bregethu a pregethu Crist. Ac fe nath e. A fe gadwodd e'n ffyddlon i hyn. Gwybu y byddai pobl yn ei gamdrin, ond be nath e? Fe nath e barhau i bregethu Iesu Grist ac ef wedi groesoelio. Yr oedd e'n gwybod y byddai'n cael ei gyhuddo'r hyn nad oedd wedi wneud, ond fe nath e bara fod yn ffyddlon. Oedd e'n gwybod byddai'n cael ei gyhuddo o ddweud yr hyn na ddywedodd, ond fe nath e barhau fod yn ffyddlon. Gwybu byddai pobl yn camddeall yr hyn a ddysgodd e. Dwi wedi clywed hynny, dwi wedi cael hwnna, dwi wedi cael rhywrai'n dod i fyny ata i ac yn dweud, dwi'n rhyfeddu bod chi wedi dysgu hwn. Ac yma, dwi ddim wedi dweud y fath beth erioed. Ond mae rhywun wedi mynd nôl a dweud wrth rhywun bod fi wedi dweud rhywbeth fel hyn. Beth? Dyna chi gamddeall bwriadol, siwr o fod. Yn dweud eich bod chi wedi dysgu rhywbeth nad oeddech chi wedi. Ond Paul yn gwybod, dyna beth oedd o'i flanau, byddai pobl yn troi cefn arno, ond serchyn, arhosodd yn ffyddlon i'r neges a roddwyd iddo, gwybu byddai'n amhoblogaeth, ond arhosodd at y neges a roddwyd gan Nghrist, yr oedd yn gwybod, dyma'r unig ateb. Ac felly, be mae'n neud? Mae'n dweud yn yr adnod yma, yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu, gan rybuddio pob dyn, yr oedd e am rybuddio. Beth yn y byd yw pwrpas pregethwr sydd yn rhoi sgwrs, sy'n rhoi drama fach, sydd yn rhoi rhyw ddarlith fach ac yn siarad gyda chi ac yn y blaen. Beth mae e fel pan ych chi mewn darlith? Chi'n cwmpa i gysgu gan amla? Beth sydd eisiau? Mae eisiau deffro chi pam? Mae angen rhybuddio arno chi. Dyna beth oedd Paul yn ei ddweud. Dwi'n pregethu a dwi'n rhybuddio. Dwi'n eich rhybuddio chi. Dyna beth oedd Paul yn ei wneud. Byddai tynerwch ei lais yn atseinio'n sicr yn yr rhybuddio. Mae'r rhybuddio oherwydd dyheuad gweld y sawl rhybuddiwyd yn ymateb. Mae'r ffaith bod chi'n rhybuddio pobl, ambell waith yn gallu swndio'n llym, ond mae'n arhaid bod na dynerwch yn yr rhybudd, achos yn yr rhybudd i chi am i bobl cael eu hachub o'r peryg. Actau 20 adnod 19 ymlaen, yn gwasanaethu'r arglwydd gyda phob gostyngeidrwydd a llawer o ddagrau a phrofedigaethau, yr rhai a ddigwyddodd i mi trwy gynllwynion yr Iddewon, y modd nad ateliais ddim o'r pethau buddiol heb ei mynegu chwi, a'ch dysgu ar gyhoedd ac o di.
Beth oedd Paul yn ei wneud? Gyda llawer o ddagrau a gostyngeidrwydd, oedd yn rhybuddio. Oedd yn rhybuddio pobl. Yn gwybod bydda hynny'n achosi problem. Yn gwybod y byddai'n cael ei ddyfynu ar gam. Ond oedd e dal yn rhybuddio. Ac yn y rhybuddio, mi fydd yna dynerwch yn ei lais. O, na fyddwch chi yn ymwybodol. Mae fel un yn gweld clogwyn. A rhyw gwymp o gannoedd o droedfeddi ar ochr y glogwyn. A pobl yn rhithro, chi wedi gweld, chi wedi clywed y ddarlun yna mewn sawl ffyrdd gwahanol, a pobl yn chwarae ac yn gwmpas y lle. Os ych chi'n gweld rhywun yn agosau at glogwyn, beth ych chi'n mynd i wneud? Chi'n mynd i wneud rhyw maim bach iddyn nhw? A rhyw ddrama fach? Gyda elfen ddoniol yn y peth. O, mae 2 neu 3 newydd fynd dros yr ochr. Doedden nhw ddim gweith wedi deall y ddrama. Doedden nhw ddim wedi deall y meim. O, 2 neu 3 arall yn mynd dros y clogwyn. A chi'n meddwl, o, wel, dyna ni. Falle fydd y lleill yn dod. Falle bydd y lleill yn dod. Ac chi'n meddwl, fe gannau gan bach ydyn nhw. Fe gai'r plant i gan i can. Fe gai cwbl o offerynnau wneud yn fwy deniadol. A nawr dwi'n gallu clywed y geiriau. Ac chi'n rhybuddio nhw mewn ffordd bach bleserus. Mae yna glogwyn. Ac chi'n mynd i syrthio dros y clogwyn. Dwi'n mynd i synwyr nag i. So chi'n gweld clogwyn a pobl mewn peryg i chi yn ei rhybuddio nhw ac i chi yn dweud wrthyn nhw, o, byddwch yn ofalus. O, fe weiddodd Paul allan, rhybuddiodd o'r perygl. Pan yma un wedi berswadio'n sicr o beryg, o ddiwedd trist, o felltill sydd ar fi'n dod. Wel, dyna beth mae Paul yn rhybuddio, yr oedd e wedi gweld y peryg. Yr oedd e wedi gweld, mae e'n rhybuddio nhw. Mae e'n rhybuddio wrth bregethu, wrth dweud beth yw gair Duw. Mae yna dynerwch, mae yna ddagrau. Mae'n dweud, o, na fyddwch chi'n gwrando, o, na fyddwch chi'n gwrando, o, na fyddwch chi'n eistedd i fyny. Ac falle bydde Paul, fel pob un bregethwr ers yn sy'n ffyddlon, yn gweld o fewn y gynulleidfa rhai sydd yn gwbl gwrthod ymateb, ac mae'n dweud, o, dwi'n eich rybuddio chi, o, na fyddwch chi'n gwrando, o, na fyddwch chi'n dod yr oedfa. Ac allan ni ddychmygu Paul fel i ni heddi, yn gwybod am rai gallai fod yma yn gorfforol yn yr oedfa sydd ddim yma, ac wedi dewis y byd, ac eich chi'n pregethu bron iawn, falle bod rhaid nhw chi'n meddwl, pam bod i lais yn codi riechel ambell waith, ar allai dweud hyn, os ydych chi ambell waith yn y meddwl, o, na fydda'r ein tu fas yn clywed. Dyna'r gobeith. Nawr dwi'n gwybod bod yna beiriant tu fas a mae yna atseinio ar y pafin, ond ambell waith, pa mor bell mae'r sŵn y neges yn mynd i fynd? Aeth e lawr y stryd, lawr i'r parc. Aeth e 2 felltir i ffwrdd. Aeth e lan y mynydd. Dyna'r gobeith. I ni fel bethau, ni'n dweud, o, mae angen rybuddio arnoch chi, mae eisiau'ch deffro chi. Ni methu deffro rai yn yr oedfa, ni methu cael rhai wrando iddyn nhw. Mae mor anodd, a dyma beth oedd Paul yn dweud, dwi wedi dod yma, dwi wedi cael fy ngalw gan Dduw, i'ch rybuddio chi o'r peryg sydd i ddod. O, na fyddwch chi'n deffro, o, na fyddwch chi'n gwrando yn cymryd sylw, o, na fyddwch chi'n ystyried ffolineb eich ffyrdd. Mae di-werth yw pleserau gwag y byd. O, na fyddwch chi'n sylweddoli, mae tymhorol yw pleserau'r byd. Yn aml iawn, dwi'n meddwl am bobl sydd yn rhoi ei byd ar bethau'r ddeiar yma. Maen nhw'n rhoi popeth iddo fe, falle yn y byd chwaraeon. Ac yn ni'n trafod yr wyndiodd o'r blaen, yn ni'n sôn am chwaraeon, a rhai ni wedi dysgu yn yr ysgol ac yn y blaen. Ac yn ni'n dweud hyn, ond na gyd sydd eisiau un o'r rheini i troi pigwrn. A dyna diwedd ei gyrfa. Diwedd ei gyrfa. Un cnoc mewn tacl i'r pen, a gall y doctor dweud, mae yna ormod o beryg i chi gario ymlaen. A mae'n rhoi i byd iddo fe. Na gyd sy'ch rhaid chi fod wedi mynd allan am noson gyda'ch ffrindiau, nos Wener, nos Sadwrn, cael un yn ormod, a chi ddim yn gweld y car yn dod. Chi'n gwneud rhyw benderfyniad o rhyw noson sy'n distrywio'ch teulu chi. Ac eto i gyd, maen nhw'n meddwl bod y byd llawn addewidion. Ac ni'n trio dweud ydych chi, dyw e ddim. Mae yna pethau pwysicach, mae yna pethau gwell. Ac yn mynd roi Paul wrth i'n rybuddio, mi fydde problemau cymdeithas i Paul, chydig bach, yr un yw'r problemau, ond yn ymddangos ar yr allanol yn wahanol, ond mi fydde Paul di gweld ymhlith y bobl, mi fydde di gweld pobl hŷn, canol oed ifanc, fydde di gweld plant yna yn tyfu fyny, a mi fydde di gweld nhw, mi fydde rhybuddio nhw o problemau'r oes honno, mi fydde di dweud ydyn nhw, peidiwch a mynd i'r byd,
peidiwch a gwneud y pethau hyn. Dyw e ddim yn talu ffordd, dyw e ddim yr hyn y mae yn ymddangos. Dydy'r pethau yma ddim yn bodloni anghenion yr enaid. Fe allwch chi fynd o bleser i bleser i bleser. Oherwydd y modd yr ydym wedi cael ein creu, dydy'r pethau yna ddim yn bodloni. Dyn nhw ddim. Tymhorol ydynt ac fechadurus hefyd. Roedd Paul yn rhybuddio am gyflwr colledig yr enaid. Mae yna rai yma wedi magu yn clywed yr efengil. O, chi'n gwybod y pethau yma i gyd. Mae yna rai ohonoch chi sydd yma yn gwybod mae pechaduriaid ydych o enedigaeth. Falle bod chi ddim yn credu fe, ond i chi wedi'ch dysgu. Mi rydych chi'n gwybod eich bod chi wedi cael eich genu'n bechaduriaid. Ond efallai bod yna rhai yn gwrando ar y we neu beth bynnag. Rhai sydd efallai bydd rhyw ddydd yn dod mewn am y tro cyntaf ac yn clywed geiriau anghyfarwydd. Be sydd angen iddynt glywed? Wel, mae angen iddynt cael ei rhybuddio ar hyn sydd yn wir ohonynt. Mae angen dweud wrthyn nhw, ond chi'n gwybod beth, mae rhai o'ch chi'n gwybod y pethau yma, ein bod wedi syrthio ers y cwymp, ond dyw e'n golygu dim byd i chi. Ond mae dal rhaid i ni rhybuddio chi. Ond mae fel petai mi mewn trwy Nghrist y mas o'r llall, ond mae rhaid i ni rhybuddio, a mae rhaid i ni rhybuddio rai sy'n rhaid i ni clywed e. Petai ni'n ffeindio pobl sydd yn byw ar ei dystrydoedd yma, fydd y mwyafrif llethol ohonyn nhw ddim wedi clywed am y gwymp. Ddim yn gwybod pam bod nhw'n deffro yn y bore'n flin. Dyn nhw ddim yn gwybod. Dyn nhw ddim yn gwybod pam ar y peth lleia maen nhw'n colli tymer. Dyn nhw ddim yn gwybod pam bod yr awydd i gwneud rhywbeth sy'n anghywir. Dyn nhw ddim yn gwybod pam bod yr awydd am bethau sydd yn ffrwnt ac yn dywyll ac yn anfoes. Dyn nhw'n deall, dyn nhw'n sylweddoli beth yw e. A maen nhw'n trio mynd trwy bywyd yn delio dy fe. Rhai yn ildio, rhai yn brwydro, a ddim yn siŵr sut i delio dy fe. Dyn nhw ddim wedi clywed. Mae angen i'r ein i wybod, dyma pam i chi fel hyn, fe nath dyn syrthio ar ddechrau'r greadigaeth, fe nath pechod i mewn, ac mi rydych chi yn bechaduriaid, a pob peth a newch chi yn bechadurus. Mae angen i chi wybod hynny. Mae angen i chi cael eich rhybuddio o ganlyniad eich pechod. Rhybuddiodd Paul hefyd oherwydd ei cyflwr, rhaid cael cosb. Mae Paul yn rybuddio oherwydd eich pechod chi, y mae'n rhaid i Dduw eich cosbi chi. Dyw'r mwyafrif o bobl chi'n gwybod, i chi fan hyn yn gwybod, ond efallai ddim yn neud dim byd am y peth, ond mae yna rai tu fas fyna ddim yn gwybod bod cosb yn dod iddynt. Maen nhw'n meddwl gallen nhw fyw fel ag ymyna nhw heb unrhyw atebolrwydd. Mae angen i rhybuddio nhw. Mae angen i rywun i ddweud wrthyn nhw. Beth bynnag a ddaw, dydy Duw ddim yn ei ddweud, wel, ddylech chi ddim clywed, mae yna ddigon o dystiolaeth yn y byd i ni'n byw ynddi i ddweud wrthyn nhw. Ond maen nhw wedi cael lot llai na beth i chi wedi cael. I chi fan hyn yn gwybod bod cosb yn dod i'r rhai sydd ddim yn edifarhau o'i pechod. Ond mae'r mwyafrif o bobl y ddinas hon ddim erioed wedi clywed y peth. Mae angen i rhybuddio nhw. A dyna beth oedd Paul yn neud. Rhybuddiodd Paul am ein natur anghyfiawn, ein gogwydd at bechod. Rhybuddio nad yw ein gore yn ddigon da i blesio Duw. Mae e'n dweud wrth y bobl, swydd y pregethwr i ddweud, chi'n sylweddoli bod eich gweithredoedd gore chi ddim yn ddigon da. Nawr i chi, dylsech chi fod yn gwybod hynny. Felly bod yna rhai sy'n gwrando ar y we ac yn sicr mae yna filiynau tu fas sydd erioed wedi ystyried y fath beth. Sy'n dod fel sioc iddyn nhw. Bydd yna lawer sy'n mynychu capeli Cymreig heddi yn meddwl bod ei gweithredoedd da yn ddigon da i Dduw. Dyna be fydd y mwyafrif o crefyddwyr ein gwlad ni yn meddwl, ac i fod yn deg, mwyafrif o grefyddwyr y byd. Maen nhw'n meddwl bod y ffaith ei bod nhw'n grefyddol ac yn bobl neis ac yn bobl dda yn eu tîb nhw, bod hwnna'n ddigon da i Dduw. Dyna beth maen nhw'n credu. Ac mae Paul yn dweud, rhaid i ni rhybuddio nhw. Nad yw hynny'n wir. Nad yw ein gore yn ddigon. Ei bod fel bratiau bydron yng ngolwg Duw. Dyna beth mae Paul yn dweud, mae rhaid rhybuddio pobl. Mae rhaid rhybuddio nhw fod ein gore ni fel bratiau bydron. Fod ein crefydd ni fel bratiau bydron. Fod ein hymdrech ni helpu eraill fel bratiau bydron. Mi'n fydde'r byd yn syniad o'ch chi'n meddwl beth yn y byd i chi'n pregethu. Dydyn nhw ddim yn ei ddeall. Ond mae rhaid dal yn ei ddweud wrthyn nhw.
Fe rhybuddio Paul y bobl bod rhaid ymateb. Dyna be fydde Paul yn rhybuddio yn ei bregethu fe. Dim yn ei meimio fe, dim yn ei ddramau e, dim yn ei ddarlith e. Mi fydde Paul yn ei bregethu yn rhybuddio'r bobl. Rhaid ymateb i'r efengil tra bod cyfle. Dyma'r un o'r adnodau gorau yn y Beibl, Eseia 55:6. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef. Gelwch arno tra fydd yn agos. Dyna chi ddarlun, yr arglwydd yn agos. Gai ofyn i chi sydd ddim wedi credu fan hyn, a falle ddim eisiau gwrando. Ymhlith rhai fan hyn. A yw'r arglwydd wedi bod yn agos atoch chi erioed? A yw erioed wedi bod yn agos? Ac os yw wedi bod yn agos, be wnaethoch chi? A wnaethoch chi alw arno? Naddo. Achos chi dal heb ddod ato. A wnaethoch chi ei geisio fe? Tra i fod yn agos? Naddo, mae yna'n frawychus yn diwedd. Lle ni ddechmygu petai Paul yma nawr, mi fydde'r be bynnag yw'r tôn y llais yn newid rhywsut, mi fydde fe'n pledio gyda chi'n rhybuddio chi. Pam, bechadur cyndyn? Pam? Pam y mynnu colli? Pam wyt ti'n mynnu troi cefn? Pam? Pam nad wyt ti wedi mateb i'r efengil? Mae'n rhybuddio, mae'n rhaid trai fod yn agos. Os yw yr arglwydd yn agos ato ni. Mae angen i chi droi ato. Mae angen i chi afael arno. Trai fod yn agos. Mae'n rhybuddio nhw. Lle chi ddychmygu darlun o un yn y môr. O tonnau mawr yn dod ac yn taro lawr. Mae'r môr yn gryf ond yw e. Mae'n erchyll. Petai rhywun mewn argyfwng yn y môr, a bod yna llong, bod yna gwch yn dod. Ond does dim lot o amser. A mae'r cwch yn mynd i orffod, mynd i ddiogelwch ei hun. Falle bod yna 10, 15, 20, falle o bobl ar y llong. Mae rhaid cyrraedd diogelwch. A maen nhw'n mynd am y lan, maen nhw'n mynd am ddiogelwch. A maen nhw'n gweld rhywun yn y dŵr. A maen nhw'n taflu'r rhaff. A mae'r rhaff yr ifyr. A mae'n cyrraedd fyna. Ond mae'r person yma'n gallu nofio, ond mae'n anodd. Mae'n anodd nofio yn y môr a'r tonau chi'n dechrau blino. Ond beth yw'r darlun fan hyn? Nofio am yr rhaff, cer am yr rhaff. A maen nhw'n galw arno fe, lle chi ddychmygu pawb ar ochr y cwch, ac maen nhw'n dweud mae'r rhaff yna, mae e fyna, rhed, nofia, gwthio, na unrhyw beth, neidio allan o'r dŵr, na unrhyw beth i ddod allan o'r tonau, a gafeila yn yr rhaff, ac na gyd sy'n rhaid wneud, yw gafael yn yr rhaff, a fe newn ni'r gweddill, fe dynwn ni ti mewn i ddiogelwch, maen nhw'n rhybuddio, mae'r rhaff yna. Mae'n rhaid i chi wneud ymdrech, ond oes, ni'n gwybod mae sofraniaeth Duw yw'r cyfan, i ni'n gwybod hynny. Ond mae dal rhaid i ni geisio, mae dal rhaid i ni gymryd gafael, mae dal rhaid i ni ymdrechu, mae gyda chi'r rhan, ac felly dyma beth yw'r darlun. Mae'n rhybuddio i chi mynd i foddi, i chi mynd i fynd i'ch distryw, ond i bain o'ch chi afael yng Nghrist, ac felly mae'n rhybuddio, mae e fyna, ymdrechwch. Nawr i ni'n gwybod yn rhagluniaethau Duw, os yw'r ymdrech yna hefyd tu ôl y cyfan, mae'r ysbryd glân yn eich arwain chi at yr rhaff. Ond mae dal rhaid i chi ymdrechu. Mae dal rhaid i chi gredu. Mae dal rhaid i chi cael gafel ar yr rhaff. Yn sawl un, efallai sydd wedi bod yna, ac wedi dweud, mae hwnna'n ormod ymdrech i fi. Fe ai gyda'r tonau i rwle arall. A mae'r tonau mynd â chi i'r byd. Sawl un sydd wedi gwneud yna. Dwi wedi clywed rhywun yn dweud wrthai. Mae'n dor cylonus. Rhywun yn dweud wrthai, fe dries i gredu, a digwyddodd dim byd. Rwtch llwyr. Ac fe fydden nhw'n treulio tragwyddoldeb yn clywed y geiriau yn atseinio. Dyna chi erchyll, fe dries i gredu. Naddo ddim. Achos mae pob un sydd yn dod at Grist yn cael ei hachub. Does dim un yn cael ei troi ffwrdd. Felly ni'n gallu dweud i sicrwydd i chi, wnaethoch chi ddim trio. Wnaethoch chi ddim ymdrechu, achos os wnaethoch chi hyd yn oed dymuno, fe fyddwch chi'n dod, achos mae Crist yn llawn trigaredd. Roedd Paul yn rhybuddio. Na fyddech chi yn cael eich dysgu, eich deffro i wrando, rhybuddio'r hyn yr ydych chi'n ei golli.
Mae'r hyn I chi'n ei golli. Mae'n swndio ar y funud fel bod y byd yn llawn pleserau. Dyw e ddim y mae pleserau'r Cristion llawer mwy hyd yn oed os mae'n mynd drwy amser caled. Y mae'r llawenydd y Cristion mwy nag unrhyw beth y mae'r byd yn ei gael. Gydwch ni symud ymlaen beth am y dysgu yma. Yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu gan rybuddio pob dyn. Ac yna mae'n dweud a dysgu pob dyn ym mhob doethineb. Wel, dyna oedd ei dasgu, o roedd yn rhybuddio ac roedd fod I ddysgu. Nid yn unig yr oedd yn rhybuddio, ond llaw yn llaw a phob rhybudd fe geir athrawiaeth, fe ddysgodd y bobl yr hyn yr oedd ei hangen I arnynt. Mae ateb ar gyfer yr argyfwng yr ydym ynddi. Dyna, ni'n gwybod beth yw'r argyfwng? Ein pechod. Ein bod wedi ein colli, bod ni'n golledig. Ond mae'r ateb ar gyfer yr argyfwng yma. Mae Duw wedi darparu'r wybodaeth angenrheidiol I ni. Ac fe ddysgodd Paul y bobl am Nghrist. Mab Duw a ddawyd y byddai yn dod ar yr amser penodedig, yn llawnder yr amser iawn yn ei ragluniaethau. Byddai yn dod I ddelio yn cyflwr driennus, ac fe ddysgodd Paul y byddai Iesu Grist yn cyflawni popeth ar ein cyfer. Dyma beth oedd e'n dysgu bobl. I chi'n gwybod hynny, ac rhai o'noch chi dal I wrthod credu. Ond mae dal rhaid ni feddwl, mae rhai sydd tu fas sydd erioed wedi clywed dim. Dyn nhw ddim yn gwybod bod nhw mewn argyfwng. Dyn nhw ddim yn gwybod bod yna atebolrwydd. Dyn nhw ddim yn gwybod bod yna ddydd yn dod pan fydd Duw yn ei barnu a'i cosbi. Ond mae angen dweud wrthyn nhw hefyd bod yna ateb, bod Iesu Grist wedi dod, fod mab Duw yr un a ddawyd wedi dod I ddelio gyda'n broblem. Mae Iesu Grist wedi dod ac fe gyflawnodd popeth angenrheidiol ar ein cyfer. A ydych chi wedi dod I weld eich pechod a'ch diffyg I gadw un o'r chmynion Duw heb sôn am y cyfan? A ydych chi wedi sylweddoli mae bratiau brwnt yw eich gorau chi. Hyd yn oed eich gweithredoedd crefyddol, eich mynychu capel, eich canu emynau. Efallai bod wedi darllen y Beibl sawl gwaith. Dydy hynny ddim yn golygu eich bod chi'n Gristion. Falle bod chi wedi canu'r llyfr emynau miloedd o weithiau. Dyw e ddim yn golygu dim. Mae'r cyfan yn fratiau budur yng ngolwg yr arglwydd. A ydych chi wedi gweld fod yr holl gymwynasau, helpu'r henoed, y tlawd, yr anghennus, bod y cyfan yn frwnt yn ei olwg ef? Falle bod yna rhai erbyn hyn, a llai ddychmygu dweud y pethau hyn ymhlith pobl y byd, a maen nhw'n edrych arnoch chi'n fwy sy'n. Allen ni weld llyged rhai pobl bron yn syrthio allan beth awn ni'n dweud hynny. Mi fydden nhw'n codi fyny a dweud, pa hawl sy'n gen ti ddweud y fath beth yn erbyn y pethau da hynny? Ond hyn a fy nhw, na ydych chi wedi dod I weld hyn. Dyna be ni'n gofyn. Dyn ni eisiau trafod Dyn ni eisiau trafodaeth ynglyn â'r peth. Mae gair Duw yn dweud. Dim mater o drafodaeth yw e. Dyn ni'n dod I cael sgwrs fach I ddweud wrth ni, wel, falle bod ambell I bechod ddim cweit mor ddrwg a'i lleill. Na, beth ni'n dweud? Fod ein goreio ni megis bratiau bydron. Fod ein crefydd ni fel bratiau bydron. Bod ein holl fywyd ni yn llawn anghyfiawnder. Bod y cyfan wedi ei lygru gan bechod a balchder. Dyna be mae gair Duw yn ei ddysgu. Sdim eisiau trafod. Ond yr hyn ni'n gofyn I chi nawr yw, falle bod chi ddim yn credu fe, ac os felly chi'n bell I ffwrdd o'r efengil. Ond os yw'r ysbryd glân wedi agor llygaid eich enaid I weld hyn, dyna be ni eisiau gwybod. A ydych chi wedi dechrau gweld bod eich gorau megis brynt ni ger ei fron? A ydych chi wedi gweld allwch chi wneud dim heb ei help ef? Os ydych, ni fyddwch yn dadlau ar datganiad hyn. Fyddwch chi ddim yn dadlau, achos chi wedi weld e. Gynt, falle byddwch chi wedi dadlau gyda'r peth o nawr, a mae'r ysbryd glân wedi agor eich llygaid I ddangos eich pechod, a dydych chi ddim yn dadlau dim mwy. Ac efallai erbyn nawr, yr ydych chi'n gweiddi allan gwai fi, neu gyda'r emynydd pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Dyna lle mae rhaid I chi ddod. A rhaid yr ysbryd glân I ddangos hynny. Ac os felly byddwch yn dweud, a oes gobaith
I rywun fel fi. Dyna le sydd angen I chi fod. Yw bod chi'n dod i'r man, dwi wedi gweld fy mhechod, a bod chi'n gofyn y cwestiwn, oes gobaith I un fel fi? A bod yr holl bechodau sydd gyda chi, chi'n meddwl, mae Paul yn ateb, adnod 25. I'r hon am gwneithbwyd I yn weinidog, yn ôl goruchwyliaeth Dyw, yr hon a roddwyd I mi tuag ato chwi I gyflawni gair Dyw, sef y dirgelwch oedd guddiedig oesoedd ac cenedlaethau, ond yr awr hon a glirwyd yw saint ef. I'r rhai yr ewyllysio Dyw hysbysu beth yw golyd gogoniant y dirgelwch hwn ymhlith y cenhedloedd, yr hwn yw Crist yno chwi. Gobaith y gogoniant. Dyna'r ateb. Y mae wedi rhybuddio, y mae wedi dysgu, ac mae'r ateb yna. Yr hwn yw Crist yno chwi, gobaith y gogoniant. Ef, Iesu Grist yno chwi, mae Crist wedi delio ar cyfan, fe wnaeth yr hyn a allem ni ei wneud, fe gyflawnodd holl ofynion y tad, tra y ddeiar, fe gadwodd pob ran o gyfraith Dyw, ac fe wnaeth y cyfan yn ein lle ni pam, achos fedrwn ni mo'i gadw, dydyn ni ddim yn gallu cadw I air, dydyn ni ddim yn gallu cadw I orchmynion, ond fe ddaeth Iesu Grist, ac fe gyflawnodd cyfan, fe nath cyfan ei mwyn ni, does dim rhaid I ni gyflawni'r ddeddf dim mwy. Mae Iesu Grist wedi gwneud hyn yn ein lle. Byddai Paul yn dysgu pobl am fwy a wnaeth Crist yn ein lle. Efallai bod rhai'n gofyn am gyfiawnder Dyw. Sut gall Dyw perffaith erbyn pobl sydd wedi pechu i'w deyrnas, a hynny heb gosbi'r pechadur. Os yn gyfiawn, rhai delio gyda thor cyfraith. Wel, dyna wnaeth fe nath y tad gosbi y mab ar y groes. A thra ar y groes fe gymerodd Iesu Grist holl felltith y tad yn ein lle ni. Nid oes rhaid I ni wynebu cosb bellach gan I Iesu Grist dioddef hyn yn ein lle ni. Falle bod yna rhai'n dweud, ydym ni'n sicr fod hyn wedi digwydd. Ydym ni'n gwybod bod hyn yn effeithiol. Ydyn ni'n gwybod fod marwolaeth Crist yn mynd I fod yn ddigon? Mae'n ddigon da I chi ddweud yna beth yw'r athrawiaeth, ond sut ni'n gwybod bod y tad yn mynd I fod yn fodlon? Ond fe ddysgodd Paul hyn hefyd i'r bobl, fod Iesu Grist wedi atgyfodi'r trydydd dydd. Ac y mae hyn yn brawf diamheol. Fe welodd bobl y mae yn ffaith hanesyddol Iesu Grist atgyfodi'r trydydd dydd, ac fe goncrodd bedd, a Satan, ac uffern, a phechod, fe brofodd mai Dyw ydoedd. Fe brofodd bod wedi talu'r pris yn llawn. A dyna be mae Paul yn dysgu'r bobl. Mae'n ei rhybuddio nhw, a mae'n dysgu nhw am yr ateb. Chi'n gweld I faich wrth orffen yn drydydd ac yn fyr y cyflwyno. Drwchwch ar yr adnod. Yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu, gan rybuddio pob dyn, a dysgu pob dyn ym mhob doethineb, fel y cyflwynom pob dyn yn berffaith yng Nghrist Iesu. Dyna yw ei faich. Fe ddioddefodd Paul lawer yn ystod ei weinidogaeth. Fe ddioddefodd Iesu Grist holl iddi gofaint y tad wrth dalu am y pris am ein rhyddid ni. Dioddef yw'r ffordd. Y cyfan yn dod o galon I gyflwyno ein heneidiau yn berffaith yng Nghrist. Dyna yw'r awydd, dyna yw'r cymhelliad, dyna yw'r dymuniad. Y mae pob rhybydd, y mae pob neges, pob pregeth, pob gweddi, pob deigryn yn dod o galon i'r sawl sydd yn gwrando. I ymateb I wahoddiad yr efengyl. Dyna yw'r dymuniad. Y dyheuad yma y byddwch chi yn ymateb i'r efengyl. Ni'n gweddio ond oedden ni nos iau yn ein cwrdd gweddi ni. O na fydde rhai yn ymateb i'r efengyl syl yma. O na fydde'r ysbryd glân yn dod lawr ac yn gweithio yn ein plith, ac yn siglo ei neidio, ac yn ei deffro nhw, ac yn peri bod nhw'n gweld eu pechod, ac yn dod I gredu. Dyna beth o Paul yn dymuno. Dyna beth yw ein gweddi ni, dyna beth yw'r dagrau sydd yn allanol neu yn fewnol, pa bynnag fath o ddagrau. Ond dyna yw'r dymuniad gan Paul, y mae am eich cyflwyno'n berffaith yng Nghrist Iesu. Wrth ymateb I waith Crist drosoch. Wrth I chi ymateb at yr hyn y mae wedi wneud ar y groes.
wrth ddod at Iesu Grist. Dyma beth mae Paul am i chi wneud yw i ddod ac ymateb i'r gwahoddiad, i ddod at y groes, i weld beth nath Grist ar y groes, i weld beth nath yn ei fywyd bod wedi wneud y cyfan. A chi'n meddwl beth wrth ddod, fe fydd yn darparu'r cyfan, mae'n cymryd ein pechod oddi arnoch. Dyma beth mae Paul am, mae'n ei rhybuddio nhw, mae'n ei dysgu nhw, mae'n dweud wrth nhw, mae'n ei harwen nhw, gymaint yn ni'n gallu, a mae'n gweddio yna i'r ysbryd glân ddod ac i wneud y gwaith ac i arwain y neidiau. Y mae am iddyn dod at Grist, dyna'r ateb. Ac wrth ddod at Grist, fe fydd Iesu Grist yn cymryd eich pechod oddi arnoch. A nad oes rhaid i chi gario'ch baich mwyach. Ac fydd Crist yn ei gymryd ac yn ei hoelio i'w groes, neu yn ei wahanu ohonoch chi cyn belled ac i'w y dwyrain o'r gorllewin. Mae'n eich golchi chi yn wynach na'r eira. Mae'n ei lot i chi pan ych chi'n dod at droed y groes. Mae'n cymryd y baich yna i ffwrdd. Mae'n delio gyda'r briwiau a'r staen ac bryntni, a mae'n golchi chi yn ei waed ac mae'n rhoi ei gyfiawnder i chi wrth ddod at Grist, at droed y groes. Mae'n eich gorchuddio a'i berffeithrwydd ef. Ac nawr trwy ras, trwy waith yr ysbryd glân, trwy'r ffydd y mae wedi roed i chi, rydych chi yng Nghrist. Yn berffaith yng Nghrist. Chi'n mynd berffaith, ond ych chi yn yng Nghrist. Sut mae'r tad yn gweld pechadur nawr? Dyw e ddim yn gweld dim un o bechodau'r pechadur. Mae'n gweld perfeithrwydd Crist. Be mae'n gweld? Ydy'n gweld staen pechod. Y meddyliau hynny chi wedi cael, y geiriau hyll chi wedi wneud, y gweithredoedd drwg chi wedi wneud. Ydy'n gweld hynny? Dwi'n gweld dim un o'r fath. Mae'r cyfan wedi olchi yn ei waed. A mae Paul am eich cyflwyno chi yn berffaith yng Nghrist. A dyna beth sydd yn digwydd. Faint ohonoch chi bydd yn cael eich cyflwyno yn y dydd hwnnw yn berffaith gan eich bod yng Nghrist? O na fyddech chi'n dod ato. O na fyddech chi'n ymateb i'r rhybydd. O na fyddech chi'n dod yn waglaw a chyffesu eich pechod a derbyn yr hyn a wnaeth Iesu Grist trosto chi. Dyna oedd Paul yn ei ddymuno yn ei ddagrau. Yn dyheu y byddech chi'n deffro. Ac o wythnos i wythnos, o ddwrnod i ddwrnod. Neu falle bydde fe wedi gweld rhai yn ei gynulleidfa ac yn gweld nhw'n mynd yn galetach ac yn galetach ac yn galetach ac yn fwy oeraidd ac yn mynd ymhellach ac ymhellach, nes yn y diwedd dyn nhw ddim yn dod yn gliw ar y fengil. A mi fyddem yn gweld hynny, a mi fyddem yn pledio gyda nhw, yn eu rhybuddio nhw, yn eu dysgu nhw. Yn dweud fy nymuniad yw a byddaf yn gallu'ch cyflwyno chi yn berffaith yng Nghrist. Eich bod chi wedi bod at y groes ac wedi derbyn maddeuant, wedi derbyn y golchiad. Yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu, gan rybuddio pob dyn a dysgu pob dyn ym mhob doethineb, fel y cyflwynom bob dyn yn berffaith yng Nghrist Iesu. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil. I ni yn diolch i ti am y neges sydd i'w gael i'w bregethu. Nad oes na neges arall. Does dim un ffordd arall. A mae'r unig neges yw Iesu Grist ac ef wedi ei groeshoelio. O Dduw, gweithio ni'n plith trwy nerth yr ysbryd glân. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu emyn rhif 530, o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. 530 gan i sefyll i'w chanu.
nawr bydd y ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth.